Facebook ilɛeb s la pilote. Aya d la faute-ik akk ay a Pokémon. Merci de nous avoir suivis. Merci aussi, un grand merci pour votre fidélité ces dernières semaines et ces derniers Décision. Standing ovation pour David Pujadas pendant 5 minutes et grosse émotion à la rédac. Image Twitter. Ouais, l'image est hallucinante, hein. Elle est à côté, hein. Ouais, Delphine Ernotte, c'est la seule qui n'applaudit pas. Ayḥu, buṣaḍan a sidi, 16 n sna ayagi, seg ma d-ikker, toujours la même chose. Ifetna, les attentats, les bombes, ibumbat di la Syrie, agris di Saint-Denis, même ṣṣeḥwat, jamais tṣeḥḥa. C'est toujours la même chose. La température négative et tout. Oh, bzaf, en plus d amɣar, là, c'est trop. Ad d-awem cwiṭ n wejdid. Le renouveau. On marche, akken qqaren. Tu peux pas marcher akked wagi. Awa din dan, awa t-remplacer. Il y a pas de problème, awa t-remplacer. Zeɛma kan simi wagi, par exemple, mais la win din anda yella David. Ini-as yewwi jida-s. David Pujadas, tura David yewwi jida-s. À la maison des vieux, je ne sais pas. Ah oui. Awa t-remplacer. Il y a pas de souci, nekk ad t-remplacer. Ǧerra, ur nezmir ad xedmeɣ ixbarat nekkini. Eh ben, ad xedmeɣ ixbarat, inu, ixbarat. Bon, xas ur sefraḥen ara, mais sefraḥen ara, on va essayer. Azul fell-akent, azul fell-awen, anṣuf yis-kent, anṣuf yis-wen ar yufeg-aɣ uqermud wis 26, akken teẓram ihi, teṭṭerḍeq ibumba deg umarci, sin wehmen, tlata rewyen. Teṭṭerḍeq tayeḍ ass-agi, sin i iwehmen rewyen, tlata-nni i irewyen ttwaṭṭfen. Mbeɛd mi ɛeddan di ccṛeɛ, ḥekmen fell-asen 3 mois de prison avec sursis, plus 3 ans de vacances avec budget. Tararara, tararara. Wagi d le générique. Mbeɛd di tmurt n lbarani, ṭṭrad meqqren gar snat n tmura yelluẓen, Ityupya d Eritriya, yebda ma drus 10 iseggasen ayagi, u ssebba-s d la boulangerie i sɛan di les frontières. Lexsara-agi, yeɛni, tegla-d s lexsara meqqren, ifelwen akked iferciḍen. Bah oui, tajmaɛt n leǧnas yelluẓen ɣef uqerru-nsen Lezzayer, tbedd gar wid yeqqimen, tenna-d belli Ityupya tessexdem leslaḥ iweɛren, ifelwen akked iferciḍen. D'après ttesriḥ i s-d-yefka lewzir lecɣal idaxliyen. C'est pas bon comme ça. Eh ben voilà, David Pujadas, non, je ne sais pas, je vais le remplacer. Parce que, wagi tura David Pujadas, c'est depuis 16 ans, comme par hasard, iwweḍ-d Emmanuel Macron-agi, staxren-t, qqaren non, parce que c'est le renouveau. Ça, c'est de la politique. Zeɛma twalam le gouvernement Emmanuel Macron, ad t-id-nwali, hein, le gouvernement 1, Macron 1, c'est-à-dire. Nnan-as les ministres, 11 tyawin, 11 yergazen. Voilà, 11 femmes, 11 hommes. Égalité parfaite. Zemren même ad yaɛben le match, bien les remplaçants. Saḥitu. Ma ad nuɣal gouvernement Sellal 3, hein? 31 les ministres, neɣ ineɣlafen. Rebɛa tyawin, 27 mačči d tiyawin, entre guillemets. 31 les ministres, 27 yergazen, akked rebɛa tyawin. C'est-à-dire nugar-iten s tesɛa les ministères. Donc, xeddim ugar-aneɣ di kullec. Par exemple, amek ttnomin les ministres, je veux bien, yeɛni, savoir amek ttnomin les ministres di tmurt-nneɣ. Il y a pas besoin de diplôme, neɣ acu, rien du tout. Par exemple, on commence par le ministère de la Défense. Voilà, le ministère de la Défense, ilaq ad tiliḍ quand même, tǧehdeḍ cwiya. On commence ici la défense. Ilaq ad tiliḍ tesɛeddaḍ de l'armée, quand même, la moindre des choses, hein. Ah, par exemple, keččini, a Ṣayaḥ, a Ṣayaḥ, acu le grade-ik di l'armée? Lqayed, eh ben voilà, Gaïd Salah. Lqayed Salah, c'est le ministre de la Défense et d'état-major. Ok, il y a pas de problème. Nous, le ministre de l'Intérieur, le ministère de l'Intérieur, quand même, et des collectivités locales. Ilaq ad tiliḍ quand même di taddart, neɣ di tmurt, voilà, connecté à la réalité, bah oui. Nourdine Bedoui. Ça, c'est pas normal. Wehmeɣ amek i t-textar. Nourdine Bedoui, c'est un bédouin, rran-t ministre de l'Intérieur. Il est partout, sauf chez lui. Je ne sais pas comment i t-nomin wagi, truḥ-asen. Après, le ministre de la Justice et garde des Sceaux. Qui dit la justice, ay atmaten, dit ḥebs, qui dit ḥebs, dit tawwurt, qui dit tawwurt, dit azekṛun, qui dit azekṛun, dit lluḥ, qui dit, voilà, Ṭayyeb Lluḥ, Ṭayyeb Lluḥ, je vous jure, Ṭayyeb Lluḥ, c'est le ministre de la Justice. Après, il y a le ministre des Finances. Le ministre des Finances, ilaq ad tiliḍ quand même, je ne sais pas, connecté sur le monde des affaires, la banque, la corruption, le détournement, voilà, par exemple, point keččini. Eh, Abderrahman Ben, شكون؟ Abderrahmane Ben Khalifa. Bah voilà, Abderrahmane Ben Khalifa, le ministre des Finances, ay atmaten. C'est pas vrai, je mens pas, c'est-à-dire, c'est la réalité. Ad nuɣal ministre des Affaires maghrébines, africaines et arabes. Il fallait trouver ce ministère. Ay atmaten. Ur zmiren ara ad nommin mmi-s n udrar ɣef le ministère-agi. Maghrébines, africaines et arabes. Ẓer anwa i nommin neɣ ay? Abdelkader Messaḥel. Si Saḥel i t-id-wwin. D isem-is yernu. Eh ben, ur ad nuɣal mazal les ministères, mazal 31 i yellan, newwi-d kan kra, ad naweḍ ɣer le ministère de l'Industrie et des Mines. Qui dit l'industrie, et les mines, dit l'fourneau, la haute température, dit ccwa, barbecue, bah, Bouchouareb, Bouchouareb, il est très proche. Donc, Abdeslam Bouchouareb, comme ministre, s'il vous plaît, des Mines, voilà, Bouchouareb. Après, on a le ministre de l'Énergie. C'est pas loin, ministre de l'Énergie et des Mines, c'est-à-dire, ma d ministre de l'Énergie, c'est-à-dire la dynamite, le zayamit, lkibri, lkibri, bah, lkibri, lkibri, Salah Kibri, Salah Kibrit, ixuṣṣ-it kan netta bac ad yuɣal Salah Kibrit, c'est le ministre, je ne sais pas, mais c'est pas une coïncidence. Après, le ministère des Moudjahidines, le ministère des Moudjahidines, voilà, par exemple, طيب. Acu txedmeḍ keččini di lgirra-nni? Ha? Serɣeḍ tizemrin. Ṣaḥa, y a pas de problème. Ihi ṭeyyeb zituni. Iṭeyyeb akk zzitun n tmurt, mbeɛd rran-t ministère, ay atmaten, imujahidin. Après, ministre des Affaires religieuses. Il fallait trouver le ministère-agi, les Affaires religieuses. Mohamed Aïssa. D amusulman neɣ d akriṭya? C'est un mélange entre un État islamique et la laïcité, ay atmaten. Il fallait trouver. Ça, c'est ce qu'on appelle la démocratie. Le ministre de l'Aménagement du territoire et du tourisme. Ad taménageḍ atrottoir, kečč déjà ɣas akk, ad tǧehdeḍ cwiya quand même. Voilà, ad tessineḍ ad tɛemreḍ. Ayen ad tiliḍ, Ɛmer Ɣul, Ɛmer Ayɣuy, Ɛmer Ɣul, voilà, ministre du territoire, ministre de l'agriculture et du développement rural. Ay atmaten. Bon, tura ma xedmeɣ l'agriculture, au moins teẓriḍ acḥal teswa sya. Bah oui, i keččini, par exemple, ma ak-d-fkeɣ 100 000, ilaq ad d-teččareḍ akadi. Voilà, Kadi, Kadi, Abdelkader Kadi. Abdelkader Kadi, wagi c'est le ministre, ay atmaten, de l'agriculture. Mbeɛd acu d-mazal, le ministre de l'habitat. Le ministre de l'habitat, ay atmaten, tettwalim, kfan yidrimen, ilaq ad nebnu s weqdim, ad d-nesnulfu ajdid, entre ṭṭub akked uqiḍun. C'est-à-dire, ad nebnu Abdelmajid Ṭibun. Entre ṭṭub akked uqiḍun, voilà, Ṭibun, exactement. Mazal kra les ministères, yeɛni, ur ttkupit ara. Le ministère des Travaux publics. Le ministère des Travaux publics, ay atmaten, Abdelkader. Yeɛni, akwayi kan, ma akka tzemreḍ ad t-id-récupérer deg ubrid-agi. Wali, parce que Abdelkader Wali, voilà, ministre. Mazal, après, mazal ministre des Transports. Le ministre des Transports, a Bujemɛa. Wa Bujemɛa, ṭallay kan ma yella iɛedda-d le stop, parce que transport, oui, ṭallay ma ur d-iɛedda, tṛuḥ le stop. Mazal ministre de l'enseignement supérieur, ha? A Ṭaher, teɣriḍ? Eh ben, Hajar si tmurt-agi, parce que ulac amkan i wid yeɣran dagi. Ṭaher Hajar, ministre de, voilà, l'enseignement, iwhem, ha? L'enseignement supérieur wagi. Asin 1 plus 1, ay d-ixdem akkagi. Après, acu mazal, ministre de la culture. Azdin Mihubi. Nɣan Azdin Meǧubi. Ha? Sur scène, di théâtre n Wehran. Wagi semman-as Azdin Mihubi, ma mačči d théâtre ara tihel fell-aneɣ. Voilà, ministre des relations avec le Parlement. Ministre des relations avec le Parlement, ilaq ad tessneḍ tout le monde. Tout, bac i les relations. Amek ara s-nsemmi? Voilà. Wagar-aneɣ. Ṭaher Xawa, ay atmaten. Ṭaher Xawa, je vous jure, c'est leur vrai nom. Ṭaher Xawa, c'est pas celui-là. Ṭaher Xawa, voilà, Xawa, exactement. Après, ad nernu ministre de la communication. La communication, ad yeɣra cwiya. Le minimum, ad yissin, amek ad d-yini, azegzaw s teglizit, je ne sais pas, kini, bah, azegzaw s teglizit. Hamid Green, Hamid Green, c'est le seul qui connaît, yeɛni, la couleur again green. Anwa mazal, mazal aṭas, bien sûr. Le ministère de la Poste et des Télécommunications. Huda Iman Ferɛun. Ihud Iman n Ferɛun. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Le ministère de la Pêche, Si Ḥmed Faruxi. La pêche. Farux, afrux, Si Ḥmed Faruxi. Je vous jure, j'ai rien à modifier dagi, c'est leur vrai nom et prénom. Mazal yiwen ministère ay atmaten, wagi qqaren-as Malud Ṣaḥra, Allah ɣaleb, wagi qqaren-as le ministère des Finances, bien sûr. Les finances, ya ḥbib, c'est entre nous, binatna, je suis désolé, mais voilà. Ḥaǧ Baba Ɛemmi. Ḥaǧ Baba Ɛemmi, c'est le ministre des Finances. Tura win mu d-iṣaḥ le ministère, yeɛni, mbruk ɛlih, neɣ ma bdit ismawen-nwen, Allah ɣaleb, acu nxedem akini. Rendez-vous dans 5 ans. Axir fell-awen. Azul fell-ak. Acu akk les ministres akka yellan akk tura? Eh, bah, tettwaliḍ. Meqqar amer illa kra ɣ-d-iṣuḥen tura, cṭuḥ nekkni neɣ ulac. Isem-ik? Ah, isem-ik? Ǧaɛfer Mzidi. Ǧaɛfer Mzidi. Est-ce que tudreḍ, tesɛiḍ isem-ik di la liste-agi? Ah, ça, waki baba ɛemmi akini, ur ttekkiɣ ara deg-s. Baba ɛemmi-agi ur k-yettili ara. Ur k-yettili ara. Waḥed ma yella kra d-iṣuḥen tura nekkni. Aql-aɣ kan neqqim kan akka d les plombiers, ma yella kra, ad d-nawi umwa cṭuḥ d asawen. Pour le mandat-agi ulac acu k-id-iṣaḥen. Ah oui. Mais le mandat dans 5 ans, bdi isem-ik, cebbi cwiya, fehmeɣ. Amek ara neqqim kan akka ṣafi, ur nettbeddil ara, ur nettali ara, amek ara uɣaleɣ? Ad beddleɣ isem-iw, amek? Je ne sais pas, nekkini af-d isem-ik, ttemcabin ar wigad-agi. Amer Ṭaṭawin, neɣ? Ur ẓriɣ nekkini, bah, la photo nekkini, a ḥbibi, nekkini ttmuqul, isem-ik cebban à la fonction. C'est comme ça, c'est comme ça. Eh, ṣafi, tura ḥsen tura nekk ur d-ittṣaḥ wacemma. Eh, pour le moment, rien du tout, c'est-à-dire, sɛiḍ kan cci k-id-iṣaḥen amek ahlal. Soit ad tweṣfeḍ akudi, ad k-xedmeɣ une dédicace, neɣ ma ad tesɛeddiḍ s yamek ugad i d-ittnezzihen. D ayagi i k-id-iṣaḥen, a ḥbibi, parce que tout est terminé. Ḥaca sslam i ɣ-d-iṣaḥen. Ah, c'est tout. Meqqar d waki, meqqar ad t-nehduk i la Kabylie entière, meqqar. Meqqar. Ad s-weṣleɣ d sslam ameqqran i baba. Ouais. Akked yemma, à toute la famille Mizidi. C'est un plaisir. Meqqar akka ṣṣuḥ-aneɣ-d, inǧak i lehna, ar tikkelt nniḍen. C'est un plaisir. Ay, ça y est, Rebbi. Allez, merci beaucoup. Dans 5 ans. Inchallah. Illa yiwen taddart-nneɣ. À l'époque, ixeddem ar yiwen. Ixdem, mbeɛd yerra-yas-d yeḥsab. Ini-as teččiḍ ayefki ṣṣbeḥ, afermaj, iɣi, yeɣmud, yerra-yas-d kullec. Mi yekfa uxeddim, c'est une histoire vraie. Ini-as mazal 5000. Ini-as soit ad k-t-id-fkeɣ, neɣ ad t-tewteḍ i baṛud, d aɛbar. Ini-as awi-d kan ad wteɣ aɛbar. Bah, yefka-yas-d akarṭuc, bum, bum. Yewweḍ-d s axxam, ini-as i tmeṭṭut-is, tessiḍ i baṛud-agi? Tenna-as ih. Ini-as d dadda-m i t-yewten. Bah, keččini ma akka i k-id-iṣaḥen. Iṣaḥ-ik-id lmuyaf. Acu axemma, rendez-vous dans 5 ans. D'ailleurs, il est pas le seul, hein. Même illa yiwen meskin, normalement, il mérite un poste, mais je ne sais pas amek s-staxren. Wagi, voilà. Ẓer acu i t-id-iṣuḥen, rien, apparemment. حاجة واحدة، كاين باب وحدة، كاين راسك، ضميرك. هل تخرج بضميرك مرتاح؟ وفي رأيي على كل حال. Tixer akka. يعطيك رأي آخر، c'est sûr. Tout sauf Bouteflika. Amek? Tout sauf Bouteflika. Ah ouais, t'es sûr? الراجل مرض. Ah ouais. هذا مش سر. Azul fell-ak. هل في استطاعه Amir, seg teẓriḍ. مواجهة مهام رئيس الدولة؟ هل قادر على مواجهة المسؤولية؟ لا. Azul fell-ak. باش يضحكوا عليه ويضحكوا على الجزائر. هذا من جهة، من جهة أخرى. صح. بعد المدة تعيا. بعد المدة لازم تغيير. Voilà, الأمور. ورانا اليوم؟ رانا في فم السبع كما يقولوا بالدارجة اليوم. الشيء اللي داروا الرئيس عبد العزيز بوتفليقة من 99 ودرك كلها فاسدة. Ah ouais. اليوم نقول premier ministre. اللي يحب ينتقد ينتقد، اللي يحب يعارض يعارض. الجيش اللي يحكم. Ah ouais. الجيش اللي يحكم. C'est les généraux اللي يجيبوا رئيس. Ah oui, les généraux اللي يجيبوا رئيس. ما نقبلش هذا. Azul fell-ak, yeɛni. Ami d ass-agi i yeẓra lǧic li yeḥkem, ami d ass-agi i yeẓra belli li yeǧibu ṛṛayes, ami d ass-agi gaɛ fasda, ur akka d nečči d aselway, nečči rway, mais quand même, akken qqaren, yedduqes-d. Ça fait plaisir. A tamɣart, tzemreḍ ad teddmeḍ afzim-nni-inem, i tcelxeḍ i wuma i iɛeddan. Atan mmi-m yedduqes-d. Ad yefk, mačči s asen-yefk, asen-yefk akud tati iɛdawen. C'est un plaisir. Bah oui, la preuve, ça commence à changer cwiya. Zeɛma twayam gma-tneɣ Ǧamal Weld Ɛebbas, franchement, c'est lui qui décide, dinna, c'est pas meḥsub, ulac wi décide uksawen, c'est lui, netta i iḥekmen, netta i d-yewwin tamurt. حنا علاش ربحنا الانتخابات؟ Wa ma k-tt-yewwin uksawen. Ad txellṣeḍ. Tu vas payer. Tu vas payer la sauce. Anwa? Ur yessin ad d-iɣer. Ur isell. Ur yessin ad d-iɣer portable. Ur isell. دوختني هذه واعرة شوية نمشي. واعرة هذه، ها؟ Iwar ma k-tt-yewwin sin uksawen. Soit c'est un vrai appel, ay yettergigi, mbeɛd iperturbi yakk, neɣ ma ahat d cinéma pour se rendre important belli finalement netta il sert à quelque chose, parce que la preuve, en plein débat, sawlen-as si la présidence. Parce que c'est comme si tella la présidence. Bah oui. Wagi, Ǧamal Weld Ɛebbas, agi, ma qɛedden pendant la campagne électorale-nni, mmi-s ṭṭfen-t, yettaɣ les listes électorales s waṭas n imelyaṛen di lkufr-ines. Il a rien déclaré, aytmaten. Tura i d-ihḍer nekkini, eh ben nekkini, par exemple, j'ai tout déclaré. Voilà, j'ai pas grand-chose, mais j'ai tout déclaré. Déclaration de mon patrimoine. Voilà. Azul fell-ak a Mikmik. Azul fell-ak a ḥbibi-w, amek tiliḍ, ça va? Ça va, alḥemdulillah, keččini? Ça va très bien. Bon, apparemment tufiḍ-iyi-d a ḥbibi-w, aṭas i k-yennan belli Mikmik yerra-tt kan i les blagues, i teḍsa, ur yebni, ur yuɣ waya. Nekkini atmaten, mon patrimoine, je l'ai toujours déclaré. J'ai une chaîne YouTube, je l'ai déclarée. J'ai plus de 3 millions de vues, je les ai déclarées aussi. J'ai 4000 fans, je les ai déclarés aussi. Mais ce que je n'ai pas déclaré, atmaten, aujourd'hui, je vais le faire. J'ai un château, atmaten, je vais vous faire visiter, yeɛni, le château-agi, cerrweɣ-tt, yeɛni, bac akken i nessaweḍ axeddim-agi. Et viens, je vais vous faire, semmaɣ-as axxam n Muḥemmed Ɛli Kackac, tawwurt tella, axxam uyac. Qerrbet-d ad tkecmem, qerrbet-d, ur ttsetḥit ara, ttagadet ara, ttagadet ara. Akken qqaren, j'ai mis du temps, waḥed 15 ans, acu, mais rawat, les clés de carrosse, là, dommage, là, j'ai pas les clés. Dayen, maɛlic. Bon, c'est pas grave, une autre fois, inchallah, les clés, on va vous faire visiter, parce que on peut pas rentrer, smaḥ, smaḥ kan. Saḥitu, allez, jeune, tanemmirt. Tanemmirt. Ah, je vous jure, yeɛni, s leɛtab-iw i tebniḍ axxam, yak, acu ixuṣṣ? D acu i ixuṣṣ? Franchement, xuṣṣent les fondations, ciṭṭaḥ les poteaux, cwiya n leḥyuḍ, ssqef, aqermud, la charpente, addaynin, et cetera. Puis ad yaweḍ d axxam. Eh ben, au moins, kini bniɣ-t s leɛtab iɣallen-iw, oui. Bah oui. Ça oui. Même asmi d-usiɣ si tmurt, rseɣ-d dagi 500 euros, ruḥeɣ-d si Marseille ar Paris, ad nsekriɣ di l'université, kfan yidrimen. Bah oui. D-wwaren kan icwariyen am Bucwareb ma iɛeddan. Parce que l'arrivée, tagi normalement l'affaire-agi n Bucwareb d taqdimt, umeɛna yumayen-agi rnan-d, par exemple, Ali Haddad à la liste, n wigad yesɛan les comptes de quelque part di Bahamas, neɣ je ne sais pas, Panama Papers, neɣ je ne sais pas amek s-qqaren. Eh ben oui, Ali Haddad, d akka tenwa deg ujernan, je suis désolé, désolé, mačči 9, ini-as désolé, 10 les isoliten, ini-as j'étais pas au courant, parce que moi, demander ouvrir le compte là-bas, pas accepté, en partir à l'étranger, voilà, c'est pour ça. Voilà, mais ad nuɣal ad nejbed yiwet vidéo d taqdimt, ixdem ɣef Panama-agi, il y a un an, waqila, quelque chose comme ça. Voilà, et on va voir comment, yeɛni, Bucwareb, yeɛni, la douane, amek tettẓeyyar di tmurt, bac akken ad d-tɛeddiḍ, iwɛer mliḥ, mliḥ bac ad d-tɛeddiḍ ar Paname. Azul fell-awen, anṣuf yes-wen ɣer la douane n Lezzayer. Bac akken ad tefranchim neɣ ad teddipasim la douane n Lezzayer-agi, yelzem fell-aneɣ ad nẓer fell-awen d anwa kunwi, ayɣer d kunwi, ansi d-tekkam, ayɣer d-tekkam, d acu txeddmem, ayɣer txeddmem, sani ad truḥem, ayɣer ad truḥem. Ma ur d-tennim ara yakk, ma ur d-rribundi-m ara yakk ɣef temsal-agi, ilaq-awen ad teẓrem belli d lmuḥal neɣ jamais ad tkittim la douane n Lezzayer. Akud idda neɣ ukud idda umezwaru, azul fell-ak, anṣuf yes-k, anwa keččini? Anwa ara truḥeḍ? Wayɣer ara truḥeḍ? Salam alaikum. Ṛebb Lezzayer. Ṛebb Lezzayer. أعوذ بالله من. Non, moi je te connais pas, mais lui il te connaît. Lui, qui c'est lui? Lui, c'est un ordinateur, il connaît tout. Ṛebb Lezzayer. Boumediene, Mediene. 200 000 morts. Ah, quand même. Et plusieurs disparus. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Vas-y, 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 j'ai rien vu. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Waka wa ǧǧam tugdi tuggadeɣ, ah? Ba aṭas aya s-teqqarem dégage, i ba dégagiɣ-t. Tadɣiqa fell-as les frontières. Non, non. Ṛebb Lezzayer, ad wen-t-id-ḥebseɣ nekkini. Allez, ruḥ, dégage. Bon. Ihi, akud idda, neɣ ukud idda, wis sin, azul fell-ak, anṣuf yes-k, ansi d-tekkiḍ, wanwa ara truḥeḍ? Salam alaikum. Rêve. Rêve quoi? Ad iniḍ keččini daɣen d rêve Lezzayer. Rêve, rêve. Rêve, rêve. Moi, je connais pas, mais lui, il connaît. L'ordinateur, il connaît. Rêve, rêve. 200 000 morts. Ah, quand même. Et plusieurs disparus. C'est le même bilan, hein. روح، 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 j'ai rien vu. Vas-y, vas-y, vas-y. Bon, nesɛa acu twayam ula d kenwi, ad d-nuɣal ɣer tɣeṭṭen-nneɣ. Ihi, akud idda neɣ ukud d-idda usyata, azul fell-ak, anṣuf yes-k, d acu ara truḥeḍ, anwa ara txedmeḍ? Bonjour. Moi, c'est Rab. Rab ckun? Neɣ ad iyi-d-tiniḍ belli Rab Lezzayer? Non. Rab, Rab. Rab, Rab. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Nta zeɛma keččini d Rab, Rebbi neɣ amek? Non, je suis pas Rab, Rab. Je suis pas Rab, Rab. Rab, Rab Lezzayer. Tusma keččini d Rab n Rab n win akkenni. Je suis pas Rab, Rab Lezzayer non plus. D anwa akka keččini? Moi, je suis Rab, Rab Qbayel. Rab, Rab Qbayel. Ça existe. Ah bah moi je connais pas, mais lui il connaît, l'ordinateur il connaît. Rab, Rab Qbayel. Milliardaire. Milliardaire. Oui. Non, pourquoi? Pourquoi? Je suis pas milliardaire, moi, je suis toujours, toujours خدام, toujours خدام, 100% pro. Oui. Tamurt d tamerẓawit, kečč ad teksportiḍ sskeṛ normal, yeɛni normal, hein? Ah oui, oui, oui. Ṣaḥa. Nta li tqul zeɛma lxedma c'est vital et tout. Oui, oui, c'est vital. Lxedma c'est vital, j'ai toujours dit. Pourquoi comprend pas? Pourquoi il comprend pas? Il y a quoi dans tes valises? Une valise? Pourquoi? Mais pourquoi une valise? Je comprends pas. Pourquoi une valise pour voyager? Moi, je comprends pas. J'ai pas de valise, moi. Ah, qu'est-ce que je fais avec ça? Ça, c'est un aspirateur. C'est un prototype qu'on a produit. Voilà. Oui, il marche. Oui. Pourquoi il marcherait pas? Pourquoi il marcherait pas? C'est bon. T'as plus de pellicule, t'as plus de poudre, t'as plus rien du tout. Voilà. Donc, wagi wwiɣ-t-id bac ad t-zzenzeɣ l'Italie, pour le vendre en Italie. En plus, j'ai nettoyé tout l'aéroport. Parce que c'est trop sale, c'est trop sale, je comprends pas. Pourquoi c'est trop sale? Je comprends pas. Comme ça, quand j'invite des investisseurs, ils vont venir, c'est propre. Voilà. En plus, je vais leur vendre ça en Italie. Voilà. Deux prototypes à présenter pour nos amis italiens. C'est vital, lxedma, c'est vital. Ben oui. Mais pourquoi? Ṣaḥa, ṣaḥa. Milliardaire. Awit-tt, zzyut-tt, rret-tt ɣer lḥebs, ḍeggret-tt s abaraj, ḍebbret aqerru-nwen. Ur s-ttaǧǧat ara kan ad imyi, neɣ ahat ad yuɣal d Berlusconi. Ah bon? Vous me tuez? Mais pourquoi? Mais pourquoi? Je comprends pas, mais pourquoi? D ḥkay. Neǧǧa takcemt n libuṭ-is ɣer lɛaṣima, tura yebɣa ad ikemmel l'Italie. Neɣ yuɣal d Berlusconi. Belli Sektuni. Lmuhim, ad nuɣal ɣer tɣaṭ-nneɣ ihi, ukud d-idda, neɣ ankun d-idda, wis tlata, azul s rebɛa waqila, wis tlata, azul fell-ak, anwi d-tusiḍ, ayɣer truḥeḍ, d acu k-yuɣen? Oh, anura akka keččini, anura akkagi, ah? Oh, oh. Un peu de respect quand même, hein. Mačči d ccɣel lfellaḥ wagi, ɛeddi kan. Anwa keččini ad tt-id-tekkiḍ, anwa ara truḥeḍ, wayɣer ara truḥeḍ? Ah, faqem-iyi. Oui, isem-iw Bucwa. Ah, Bucwa. Bucwa, non, Bucwareb. Bucwareb. Netta tani Reb. Bucwa ya Reb. Ah, Bucwa ya Reb. Bucwa. Bucwareb. Je suis ministre. Ministre. Cuf. Ministre de quoi? Oui, oui, ministre. Wallah, ministre de l'industrie. L'industrie. Tella l'industrie yani di tmurt? Ad nesteqsi, ad nesteqsi. Industrie. Rebra, premier exportateur, yuɣal-d d wagi daɣen. Ouais, ouais, c'est pas grave, c'est pas grave. En fait, c'est bon, nceggeɛ tiḥeqqa. Le premier exportateur-nni, nexporte-it. Ça dépend aniwer, mais donc c'est bon, ouais, ouais. Ouais, ouais, c'est faisable. L'industrie, c'est bon. Il y a plus d'industrie, donc logiquement, yezmer ad tɛeddiḍ, mais ma nqeṣṣer qbel. Exactement, ouais. Acu tewwiḍ deg ucekkaṛ-nni? Oui, acekkaṛ-nni, ih, acu tewwiḍ deg ucekkaṛ-nni? J'ai ramené là. Là, c'est les économies. Les économies. Ouais. C'est les économies, hein. Je vais les cacher à l'étranger. On sait jamais, la crise dans le monde, la crise financière, ça va toucher le monde. Acḥal? Il y a 900 millions d'euros pour le moment. Mačči ḥaǧa, pas grand-chose. Mais c'est déjà beaucoup. Je pense à l'avenir, moi, à l'avenir des enfants algériens. Non, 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 non. Moi, je peux pas fermer l'œil. Non, non, c'est une somme très, très importante. Tagi, bzaf quand même. C'est trop. Ah, j'ai pas le droit de sortir avec ça? Et si je te donne la moitié? Ah, mais? Bon. Normalement, logiquement, ur tettɛeddiḍ ara la douane n Lezzayer ass-agi. Mais c'est une exception, puisqu'il n'y a plus d'industrie en Algérie. Donc, t'as plus de ministère. On va dire que c'est un cas humanitaire. Donc tu seras exilé, quoi, si tu veux. C'est ça. On peut appeler ça comme ça. Donc, on va dire, voilà, c'est une crise, une immigration économique. Voilà, ouais, ouais. Ouais, c'est bon. Ouais, acḥal? Eh, je vais te donner 400 millions dinars. Non, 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 mačči en dinars. Ah, tu veux pas de dinars aussi? L'euro, l'euro neɣ dollar. Akken k-yehwa. Oui, y a pas de souci, wallah, wallah. Dès que je reviens, نتلاقاو في Alger ولا. Alger, non, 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 ماشي دي Alger, non, non. Dis-moi, وين تحب؟ وين نتلاقاو، وين؟ Anda? Di Paname. Paname? C'est quoi Panama? Moi, je connais pas ça, Paname. Paname, Perpers, Panama Pers, Panama Perpers, Panama Perpers. Panama Papers. D'accord. Ɣef acḥal ssaɛa? À quelle heure? Oh, f ṣṣḥur. Mi ǧǧan akk medden ur ttwalin la transaction. Voilà donc le résumé de cette arnaque. C'était Bouchouari, Bouchouari Reb, neɣ Bouchouari Iɛeb, Bouchouareb, Bouchouareb, qeddac d amelyar, ar Paname, Iperpers. Oh, f ssḥur akkenni, tu vois, testoki bankat, ur ẓerren ara. Voilà. Nessaram teɛǧeb-awen l'arnaque-agi, bac akkenni ad wen-d-nernu les arnaques nniḍen, bac akken ad ken-narnaki daɣen la prochaine fois. Ilaq-awen ad tebbunim la chaîne Mik Mik 1978. Ma ur tebbunim ara, c'est pas grave, bonne nuit quand même. Et voilà, tavidyut-agi d taqdimt, tesɛa aseggas, umeɛna asujet-agi yuɣal-d d ajdid, imi rnan-d, zik yella Bucwareb kan, rnan-d Ali Ḥeddad, rnan-d Belwari, rnan-d Ben Hwari, u mazal la liste ad tettimɣur akken qqaren, u ma d ahmuqiḍ, yeɛni, le niveau d'instruction, neɣ les études-nsen, lemliḥ deg-sen, ur yesɛi ara le bac ay atmaten, c'est une certitude tagi, wa yeɣlin aceggeɛ-nni-d un article du journal, ya llan parmi les responsables-agi, aṭas deg-sen, wwin-d les masters 2, 3, 4, neɣ je ne sais pas, master 5, neɣ Mercedes, neɣ jamais kecmen ar tesdawit. C'est-à-dire, d astenyi kan, d astenyi kan. Yeɛni, sliɣ belli yumayen-agi qqaren Nouria Ben Ghebrit, la ministre de l'Éducation nationale, tewwi-d le bac, c'est une bonne nouvelle, yerna s nefṛeḥ. Bravo, Nouria Ben Ghebrit, mais j'aimerais bien savoir d acu ara txedmeḍ s le bac-nni, qu'est-ce que tu vas faire? Bien sûr, c'est pas moi qui va répondre, hein? Qu'est-ce que tu vas faire? Asmi tewwi lbak, ẓẓher terfed lṣak, ad truḥ ɣer la fac, ad tbeddel lɛeqliya, ad tem vivizi, ad tekcem di privé, ad tɣer lefransi, tessali tigucuya. Asmi tewwi lbak, ẓẓher terfed lṣak, ad truḥ ɣer la fac, ad tbeddel lɛeqliya, ad tem vivizi, ad tekcem di privé, ad tɣer lefransi, tessali tigucuya. Acu nniḍen? Rana ṭawaji, dayem d arutinki, isbukar ad tfuẓi, tfenni iskitiben, attan di Siningal. Ah, basin, tanemmirt i upempun-agi, wagi d fan de mes fans akken qqaren, d Krimo, le chanteur-nni, comme d'habitude, iceggeɛ-aneɣ-d plusieurs vidéos. Parmi wagi, c'est son petit cousin, la ttuɣ isem-is, d'ailleurs, isem-is, yehda-yaneɣ-tt-id, yeɛni, i tedwilt-agi, as-nini tanemmirt tameqqrant, u ya mazal lxir ar zdat akken qqaren. Bien sûr, lweqt ay iteddu akken qqaren, la connexion ad tettṣubbu, ad tettṣubbu, kunwi mazal ur teččurem tiqraɛtin. Bien sûr, ne vous inquiétez pas, ne vous inquiétez pas, Facetune ɣur-wen. Arǧu, ah! Arǧu, ah, ttaǧǧa ara, ah! Arǧu! Waka! Arǧu, ah! Muqi, muqi. Acḥal i yettpromi? Ipromi, nek asmi ara ruḥeɣ ɣer tmurt, ad k-awiɣ ayen d ak-yehwan. Ciṭṭaḥ n tbutayt ugad Rebbi, ciṭṭaḥ n tbutayt ugad tt-yawi. Iɛebba yakk akkagi, ad k-iqqar keččini, sɛiɣ acu ad k-awiɣ, parce que yessetḥa di l'autoroute, isem-is, Paris, Marseille, ad t-id-wayen Iṛumyen belli yewwi tabutayt ar tmurt n lgaz. Incroyable. Or que ur yessetḥa ara, yewwi acongélateur ar tmurt n yinefqa d weksum. Tiens, parlons ɣef tagi, parce que ẓriɣ belli ass-agi d l'Institut Lettres Arabes di tesdawit Mulud Mɛemmri, ṭerḍeq tyata. Allah yestarna, d'ailleurs, j'espère y a pas eu de dégâts. Ḥadret iman-nwen, yeɛni, ibaɛ amek i yeksaf gar uqermud, yeɛni, ad temniḍ. Heureusement, d'ailleurs, heureusement, yella yiwen, 5 snin-agi iṣubb ara ar tmurt, ah. Yenna-k ma ruḥeɣ, ad k-awiɣ ayen d ak-yehwan, ttkiɣ fell-as d'ailleurs, ay ayen d ak-yehwan, ad s-ceggɛeɣ tyata-agi déjà n tbutayin iṭerḍqen, ad s-nernuɣ tiyaḍ efficace, igad ur neṭṭerḍiq ara. Voilà. Akka tettwayem gma-tneɣ, 5 snin-agi meḥsub ur iṣubb ara ar tmurt, ha? D'ailleurs, aṭas umi yewwi, ha? Mačči siwa nekkini. Neɣ ahat François Hollande, umi yekfa ṭṭway di l'Élysée, yeɛni, d yawan ad yeǧǧ amkan-is. D'ailleurs, yewwi-aneɣ akk, neɣ tafeḍ di Élysée, acu d-yewwin, yeɛni, qellucen n waman ar daxel l'Élysée. Remarque, oui, oui, d ṣṣeḥ. La majorité n wigad i ivuṭan fell-as d aɛraben, d iberkanen, et cetera. Tafeḍ wigad d les cadeaux i s-fkan asmi iɛedda d berzidan, et cetera, et cetera. Wallah lɛaḍim. A Rebbi d awi-neɣ fikti. Eh ben, wigad-agi akken qqaren, wid akken i irebḥen les élections, tifranin-agi iɛeddan, atan commencent la rentrée des classes akken qqaren. Tura hna-sen d-ttaken meḥsub les ordinateurs akked tektabin, akked istiluten swayes ara xedmen, neɣ ahat tout simplement, c'est des oreillers, d tisumtiwin, deg wayeg ara ksyen, deg wayeg ara xedmen la sieste. D'ailleurs, je me demande, d acu i ixeddem udéputé di l'APN, par exemple, d acu i txeddmem ma tawḍem ɣer l'APN? Bon, l'APN neẓra 40 millions. Mais d acu i txeddmem, c'est-à-dire, c'est quoi votre travail? Il consiste à faire quoi? Hein? Par exemple, je ne sais pas, on va voir la réponse. Ben voilà. C'est-à-dire, deg wallaɣ-nsen yella waya, c'est oui, oui, tout pour tout le monde. Et pour combien de temps? 5 ans. Yeɛni, ur tṣeḥḥam ara, yeɛni, 40 millions. Xemsa deg wallen-nwen. Ah oui, ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. A Rebbi, d win aɣ-fikti. Eh ben, wagi d yiwen, parce que llan widak irebḥen, llan widak ixesren, wagi d yiwen, wagi qqaren berzidan-nni, parti-nni n l'FLN, win akken i yebɣan ad yeswisidi, yuma iga ad iruḥ ad yerq iman-is ar le lustre deg uxxam. Truḥ-d ɣur-s tmeṭṭut-is, tenna-as: "Ur tsetḥaḍ ara iman-ik, ur tsetḥaḍ ara s yiman-ik, xemmem ɣer tmeṭṭut-ik, xemmem ɣer arraw-ik, ad truḥeḍ kan akka i aɣ-d-teǧǧeḍ i ṭṭyam." Mbeɛd yers-d si le lustre-nni, iruḥ ɣer s abalku, bac akken ad d-iḍegger iman-is, tenna-as: "Ur tsetḥaḍ ara iman-ik, xemmem ɣer arraw-ik, xemmem ɣer ɣur-i, ad truḥeḍ kan akka i aɣ-d-teǧǧeḍ axxam d la poubelle. Arwaḥ truḥeḍ meqqar, arwaḥ tgiwin-as la poubelle, ha yasen s la poubelle." Et voilà, parlons de la poubelle, parce que asmi yella ɣef iḍarren-is meḥsub uqbel ad yeswisidi, jamais nettoyer deg uxxam, et ben tamɣart-agi-ines, elle a eu une idée de génie, tuɣ-as-d tiskerkarin-agi ad tettwayem akkagi. Ama ad d-yaweḍ s axxam, as-yini: "A madame, acu yellan i lefṭur neɣ i imensi?" Et ben, aman ad sen-tensers di la cave akken qqaren, taxwist di taɛrict, taferciṭ deg waddaynin, je ne sais pas quoi, aqaẓan di tsegnit, di tkuzint, et puis le temps ad d-yejmeɛ yakk annect-agi, ixdem-d le ménage deg uxxam kamel, ur ifaq. Tiens, wagi, c'est-à-dire, tigad-agi mačči d tixeddamin n la mairie akka tettwayem, mačči d azemmur ara yeqḍeḍ, tout simplement, non, c'est-à-dire, ara yeqḍeḍ tikaniḍin akked tebyirin i tḍeggrem neɣ i nḍegger deg ubrid. Awa tixeṣṣen, wacu tixeṣṣen, akken qqaren, bi idn i udem n Rebbi kan ixdem ccɣel-agi, ma yella tɣaḍ-iken. Eh ben, la prochaine fois, teggar taqerɛet-agi, neɣ tout simplement, fket-as-d un coup de main. Bah oui, parce que deg uxxam d nettoyage, d le ménage et tout. Tura ana tura di berra. Je vous jure, mačči kan di berra kan, ah. Même des fois, xeṭṭa la tigad iɣran di tigad-agi, ah. Même ma ruḥent ar s aɣerbaz neɣ ar l'école, ttawint abidun yid-sent, ah. Parce que ad tekfu, ad tseyyeq aṭablu. A Rebbi d win aɣ-fikti. Eh ben, d acu tettwayem dagi, nekkini wa yeɣran bid, mi qqaren-ak qrib d le bac, qrib d le bac, meḥsub qui dit le bac dit la tricherie, et cetera. Ben Ɣebrit-agi tenna-yak ad ninstaller les caméras de surveillance dans toutes les classes, bac akken ur tttricin ara. D acu ur teẓra ara, ur yerǧin ara armi d mois de juin, bac akken ad tt-id-installin nihni. Nettat, elle était filmée en direct depuis le mois de septembre, ad tt-filmin en direct. Akka tettwayem d'ailleurs la caméra-nni attan uksawen. D'ailleurs, uma iɛeddan di l'université d'Alger, ṭṭfen yiwen, isem-is, l'enseignant akkenni, meḥsub rrecwa. Ad s-tefkeḍ 100000 neɣ amelyun, ad k-yernu 2 points. Bah oui, il était filmé en direct. Bah, Nuria Ben Ɣebrit, akka tettwaliḍ, llan wigad s-ixedmen un code PIN, c'est-à-dire, i l'ordinateur-ines, parce que la centrale ar ɣur-s a-t-iyi, les caméras de surveillance dans toutes les classes, mais la centrale ar ɣur-s. C'est-à-dire, xedmen-as le code PIN, c'est-à-dire, ad twali ayen d kan d as-ihwan, c'est-à-dire le code PIN, et cetera, et cetera. Voilà, akken tettwayem, nekkni zik amek i nxeddem asmi neqqar, à l'époque ulac tilifunat-agi, di ṭṭabyat n lakul i nettkupiyi. Mais tura ilmeẓyen-agi, non, sɛan la tablette n lakul, c'est-à-dire di yeḥyuḍen n Facebook-nsen i waydeg i ttkupiyen. Ba amek i texdem Nuria Ben Ɣebrit-agi neɣ isem-is, tfaq-asen, thudd-d akk yeḥyuḍen les élèves-agi, tceggeɛ-iten akken qqaren ar la clinique privée, bac kan ad sen-xedmen un scanner, ad détectin d acu i merkan daxel, je vous jure. Mais vous inquiétez pas, c'est-à-dire, tiyajurin-agi akk neɣ iparpaten-agi, ils sont pas perdus. Tejmeɛ-iten-id akk, tebna-yasen un truc akken qqaren, tebna-yasen yiwen uɣerbaz, c'est extra, extraordinaire, extra, neɣ tout simplement, extra, extra plat. D-isuḍ waḍu ad t-yawi. Et voilà, akka tettwayem akken qqaren, ma yif-ik gma-k leɣrus, ẓẓu-yas snat tneqlin, ma yif-ik gma-k lebruj, bnu-yas snat n tzeɣwin, ma yif-ik gma-k apuṭut, bnu-yas yiwen entre-deux, smaḥ ma isax uṣalut, axxam yufeg-as uqermud. Voilà. Yernu, wa amek i yexdem wagi? Waka waǧham zeɛma itkebbir iman-is, iddu di taddart, parce que ma iḥu, nnan-as ad tettbombiḍ et tout, parce que tebniḍ axxam icban wagi. Netta meskin, rien du tout, la ma tzuxx ma rien du tout. D axxam-is meskin i yesɛan les amortisseurs, donc ma iḥu, Voilà, yettbumbi cwiya. Xaṭi-t akk lmacakil meskin. Xaṭi-t zzux. Bah, qqaren-ak le monde se divise en deux. Hein? Attracteur. Aɛeṭṭar akked l'acteur. Aɛeṭṭar atan deffir igrareb, am ccaɛbi yufeg s uqermud, tufeg-as la benne, akked l'acteur atan zdat-agi, il s'adapte à toutes les situations, 4x4, anda yedda umruj, ad y a pas de problème. Donc le monde se divise en deux. Aɛeṭṭar, acteur, neɣ attracteur, syin i d-ikka ihi. Eh ben, akken qqaren idrimen n Wehran anda ddan, bah, tout simplement, c'est la benne ar Marikan, ur ttḥewwiset ara anda ddan. Eh ben, wagi c'est le premier tunnel, meḥsub ikumaṣan si Bgayet ar Tizi Wezzu. Eh oui, il y aura plus de dos d'âne, ni les virages, ni les bouchons, ni les rien du tout, rien du tout. Bah, c'est vrai, ad d-inin belli aɣizi yeshel, mais yebni amek, ne vous inquiétez pas, parce qu'à l'époque, neɣ timura n leǧnas amek xeddmen, xeddmen les busettes timeqqranin. C'est-à-dire, ttɣizin, xeddmen les busettes ad ttavansin. Mais Lezzayer, non, tenna-as non, nekkni ad nexdem s la ferraille, nettproduit la ferraille. Non, mais elle a une idée de génie, timporti-d uzzay si Tunes, timporti-d uzzay, enfin, d ibwaḍen n lehrisa imeqqranen txeddem Tunes bac ad tebbaṭi le record du monde n tebwaḍin n lehrisa. Lezzayer tfaq-as, tenna-yasen, nekkni d lehrisa-nni ad tt-nečč, ma d le tube-agi meḥsub ad t-nessexdem ccɣel pour construire le tunnel. Ah oui. Eh ben, tagi akken qqaren timura n medden yakk, c'est-à-dire ma l'autoroute, chaque autoroute tesɛa la voie d'arrêt d'urgence. La voie la droite tamezwarut, jamais iḥun deg-s. Et pourtant, elle est bien équipée, mais jamais iḥun deg-s, ttaǧǧan-tt kan i les urgences, la police, iǧadarmiyen, et cetera. Neɣ ma xedmeḍ la panne neɣ l'accident, ur ken-ɛniɣ, mais nekkni, c'est-à-dire di tmurt-nneɣ, nesɛa la voie swayes ad ndari i l'urgence. C'est-à-dire la voie i yellan dagi, tzemreḍ ad tdariḍ deg-s, ukan d-iẓḍem fell-ak, je ne sais pas quoi, ça, chaque yaɣen. C'est une voie ad ndari i l'urgence. En cas d'accident, mi iɛedda l'accident, tezmer tkeṛṛust-agi ad d-teffeɣ s abrid normal. Ẓer, il y a une chance sur un milliard, c'est-à-dire que ad d-tebru tkeṛṛust-agi akkagi, jamais ad d-taski di tunnel-inna, nekkini wehmeɣ acu i tt-yewwin, tneggez ar daxel-agi. Yeɛni amek yeɛni ur s-teqqareḍ ara a Rebbi dawi, neɣ fikti. Voilà. C'est-à-dire, d acu i k-yewwin, est-ce que ulac la gendarmerie? Ulac les feux rouges, ulac les feux orange, ulac akk lecɣal-agi, c'est-à-dire, a mmi wagi yufa-d iman-is daxel tunnel-inna. Ah non, si. Llan les feux, mais malheureusement, les feux sont plus sur les routes. Wwin-ten-id, rran-ten d les lampes, les cheveux deg uxxam. C'est des lampes, akken qqaren, voilà. Deg uxxam, tout simplement. C'est-à-dire, wagi, c'est le code deg uxxam, amek ara tili, c'est-à-dire, teẓer la température, yeɛni, ma tkecmeḍ tufiḍ le feu vert, c'est-à-dire, ma tqeṣṣreḍ, ad teḍseḍ et tout, tu vas passer des bons rêves, mais ma tkecmeḍ tufiḍ le feu rouge, mreḥba s les macakil, mreḥba s les problèmes, c'est la bagarre, c'est sûr. Eh ben, wa tamurt akken qqaren ccab, atan aux abonnés absents deg répondeur, ma d l'amn, la sûreté nationale aussi, ils sont en travaux. Donc, anwa i yeddin anwa, ur neẓri ara. Wagi d tamurt n Japon, yeɛni, ufiɣ-tt-id llina, di tmurt n Japon, amek xeddmen, c'est-à-dire, uqbel ad ikumaṣi le match, ad ruḥen, ur xeddmen ara la chaîne, non, kul yiwen ad d-yawi taqerɛet n waman ad tt-isers devant, c'est-à-dire, di berra, hein, wa ad d-yawi taqerɛet n waman, ainsi de suite, mbeɛd ad xedmen ccɣel-nsen, wa ad iɣer, wa ad yečč, et cetera. Ma yebdu, ma yeldi le stade, ad d-ruḥen kul yiwen ad yeṭṭef amkan, taqerɛet-nni-ines, ad t-id-jemɛen, y a pas de problème. Même chez nous, d'ailleurs, on a fait la même chose, on a adopté la même stratégie, le résultat est tout simplement hallucinant. Eh ben voilà, même di tmurt, c'est-à-dire, asma ma fehmen yergazen, asma fehmen medden, mkul taqerɛet ad tɛeqqi bab-is. Je ne sais pas, yeɛni, war fell-aneɣ. Yiwwas ad d-nejmeɛ volontariat, netwa akk ccɣel-agi. Acu tennam? Cwiya n waman kan, lkarcer, cwiya n waman, cṭaḥ n waman. Ah oui, d ayagi d-yeggran n waman, ah. C'est tout. Wallah, c'est triste. Yernu akka ttwaliɣ, wigi akk i ɣ-d-iḍewren, fuden. Taqaccuf-agi s-neqqar, lǧafaf-agi, am s-qqar, la sécheresse-agi, ad tettwam ad d-itett, ad d-itett cwiya n waman-agi d-mazal. D yawan cbab ad d-neddem iqubac igerzimen, bac akken ad d-neẓẓu, ad d-nẓerreb i taqaccuf-agi, wac akk ur izemren akkagi, wac, yeɛni, il y en a qui ont essayé, illa yiwen issaya, mais malheureusement, c'est-à-dire, d agerzim, di ssiman akken qqaren, d agerzim-nni ur intu, ur d-ittekkes. Ah oui. Or que il pouvait normalement ad ixdem comme, voilà. Tout simplement, am les Allemands. Nessaram akkagi, ass-agi newwet-it akken qqaren deg ubiṭun. Azekka, on va pas se tromper de cible. Et aqan, tout simplement, nekrez di tmazirt. Voilà. C'était le Facetut n wass-agi. Neǧǧa-ken di lehna d lxir. A le Facetut n ssmana tayeḍ, ma nedder ur nemmut ara, si Rebbi d awin afikti. Awen tanaɛt cwiya, oh, quand même. Dagi uma gaɛden akka, xeddmeɣ akka, mugreɣ-d Ayt Mengellat uksawen-agi. Naziɣ dagi tdewwireɣ. J'adore la poésie. La poésie, la poésie. Xas kra les paroles, cwiya lmusiqa, ad tcebbeɣ tazlit. Asmi akken wwiɣ tamacwart. D tameɣra ɣef i gerziɣ. Mi d-zziɣ wwiɣ agambar. D lǧanaza ɣef i gedliɣ. Yumeɛna gulleɣ. Ayen ɣef i gedliɣ, ad t-awiɣ. Ihi, ad s-nini i gma-tneɣ Omar Babasi, normalement, on l'a invité la dernière fois. Ilaq ad d-iddu ass-agi akked unebgi-nneɣ, ara d-ikubrim akka cwiya. Ad s-nini akken, ad s-iɛezzi Rebbi ttwab, yemmut baba-s, il y a deux ou trois jours de ça. Akken ad s-iɛezzi Rebbi ttwab, wa ikuṛaj akken qqaren i twacult-ik i merra. Voilà. Tura kan i d-awen, ahat, c'est mieux. Meɛna akken i qqar Takfarinas. Yiwen ufus, ur ikkat ara double manche. Amek d amandolin daɣen kečči? Ah, xaṭi, non, non, ccɣel-agi, non, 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 ça marche pas. Kcem-d s axxam, kcem-d s axxam, aql-ik hors champ. Kcem-d s axxam, aql-ik hors champ. Tura, sefhem-iyi-d amek armi d agambar-ik wagi. Sefhem-iyi-d amek. Ufiɣ-t-id deg uxxam-iw, i t-id-ufiɣ ugambar-agi. Amek armi inek? Iḍelli kan i t-id-uɣeɣ, d acu i t-id-iwwin ɣer uxxam-ik? Ur tteffeɣ ara tura, rwaḥ kcem-d s axxam, neɣ kcem-d s axxam, ṣaḥ. D acu i d-iwwin agambar-agi ar s axxam-iw? Ah, d kečč i t-yukren. Oh. Mačči dagi tettrépétiḍ par hasard? Ah, wa. Jamais tettrépétiḍ dagi. Ah, wa. Teffɣeḍ-iyi akk abrid. Nrépéti sketch, mbeɛd teffɣeḍ-iyi-d s yiwen d ameqqran. Ah, wa. D'accord. Yella yiwen ahat d gma-k, neɣ ur ẓriɣ ara d acu-yak. Axxam-agi inu. Balak, yezmer lḥal d netta i t-yeddmen umandul-agi. Ṣaḥ, ṣaḥ. Ṣṣbeḥ ur t-ufiɣ ara, kecmeɣ-d s axxam-iw, ulac-it. D'accord. Bon, wwiɣ agiṭar, donc yella umdan, ça veut dire il y a un rapport, kečč d achanteur. Voilà. D'accord. Zemreɣ ad d-iniɣ isem-ik ihi? Ma ulac aɣilif. Isem-iw Muḥend Inas. Muḥemmed Inas. Muḥend Inas. Muḥend Inas. Ad s-iniɣ quoi? Acu ad s-iniɣ? Inas, ini-yi-d, ad k-d-iniɣ Inas. Ad k-d-iniɣ Inas, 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 ini-yi-d, ad k-d-iniɣ. Umumi, umumi, d acu ad s-iniɣ umumi? Ini-yi-d nekki. Tzemreḍ ad tiniḍ acu, ini-yi-d acu i xeddmeɣ, ini-yi-d. Yufeg-ak uqermud a gma-tneɣ. Mačči kečč i yettɣennin waqila, waqila tufiɣ-t-id. Inas, Inas, Inas ad tendemmeḍ, ma ur d-tusiḍ ara. Ah, mačči d nekki. Mačči d keččini. Mačči d ayla. Acu s-teqqareḍ ihi keččini? Ttɣenniɣ timigrit, ur ẓriɣ ara ma la tesliḍ-as, pourtant sur YouTube, ɣennan akk ɣef timigrit, voilà. Sɛiɣ taxi, ay acifur. Tesɛiḍ aṭaksi? Tesɛiḍ aṭaksi? Ma la twalaḍ, tesɛiḍ aṭaksi? Les clips. Non, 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 c'est une chanson, isem-is Taxi. D'accord, ṣaḥ. Tura, ini yufa-d G7, ini yufa-d Uber, iɣḍi-k. Mais ma xedmeḍ yiwet ɣef Uber, par exemple. Izmer lḥal, mais mačči d taswiɛt, balak, izmer lḥal ɣer zdat. Acu nniḍen i tettɣenniḍ à part tagi? Tura, sɛiɣ un album ad d-yeffeɣ, atan yewjed normalement en 2017-agi. Mačči kečč i s-qqaren ɛyiɣ. Mačči d nekki, mais sɛiɣ yiwet akka dans le ɛyiɣ di le dégoûtage. Non, sɛiɣ dégoûtage daɣenni, mais sɛiɣ yiwet, c'est une nouvelle chanson, atan ad teffeɣ bientôt. Isem-is Yebɣa ad iruḥ, mais c'est une nouvelle chanson. Ttɣennin ɛyiɣ di le dégoûtage, neɣ ya? D lɛebd yeɛya, yeɛya, yebɣa ad iruḥ. Teɛyiḍ di le dégoûtage. Ur dégoûté ara. Teɛyiḍ di le dégoûtage. Mačči fell-i i ttɣenniɣ. Yeɛya di le dégoûtage. Ah ouais, mik, mik, xaṭi, ah ouais. Teɛyiḍ di le dégoûtage. Mazal-ik tdégutiḍ? Ur dégoûtiɣ ara, nekk mi ttɣenniɣ ɣef wayen, Teɛyiḍ di le dégoûtage neɣ mazal-ik tdégutiḍ? Ur dégoûtiɣ ara nekk, ur ɛyiɣ ara, ur dégoûtiɣ ara. Alḥemdulillah, tout va bien. Ṣaḥ, acu n tezlit i ɣ-d-tewwiḍ ass-agi? Tizlit tura d tamaynut, teffeɣ normalement bientôt dans 2017. Ouais. Là, elle est en train de se faire. Voilà, isem-is Yebɣa ad iruḥ. Yebɣa ad iruḥ, ṣaḥ. Voilà. Yebɣa ad iruḥ ɣer tmigrit-nni, ad s-d-yawi ṭaksi yeɛyan di dégoûtage. Ha? Tagi d tizlit. Atan ugambar-ik a Dda Muḥ. Acu d lecɣal-agi? Ma bɣa ad teqqimeḍ ḥqa s ufis, semḥ-iyi. Arwaḥ s axxam, kcem-d s axxam. Ma bɣa ad teqqimeḍ, qqim. Ah, wa, xaṭi, lecɣal. Kaǧib ara. Ah, wa. Kcem-d s axxam. Ah, wa. Kcem-d s axxam, ma bɣa ad teqqimeḍ, qqim. Ur k-yeɛǧib ara ukursi-agi? Ah, acu k-yeɛǧiben ara deg-s? D afus ay ur ẓriɣ ara, nekk. Tagi di xemsa, di xemsa tagi, ggarna medden s tiṭ. Xemmeḍ succès, Dda Muḥ. Xaṭi, lecɣal. Yeɛǧib ara. Ṣaḥa. Zemreɣ i ccɣel. Aya, ha. Akka mbarek. As-d ar dagi. Ay, as-d ar, ax, akka mbarek. Ay. Ɣur-k. C'est bon, tu es prêt ? C'est bon. Musique. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ, di ddunit am ta. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ, di ddunit am ta. Ǧǧet-aɣ ad nruḥ, ǧǧet-aɣ ad nvoyaji, idub rruḥ, ttarguɣ l'étranger. Ǧǧet-aɣ ad nruḥ, ǧǧet-aɣ ad nvoyaji, idub rruḥ, ttarguɣ l'étranger. Ferḥeɣ a Muḥ, ad kkitiɣ Alger, ad afeɣ lfuruḥ, ça va me changer. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ, di ddunit am ta. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ, di ddunit am ta. Ɛyiɣ di tmurt-a, ur ufiɣ lebɣi, ṛwiɣ lmerta, yal ass d asufri. Ɛyiɣ di tmurt-a, ur ufiɣ lebɣi, ṛwiɣ lmerta, toujours d asufri. Yeɛya lweqt-a, la jeunesse teddiguti, neṛwa nnata, ayen nebɣa ur t-nufi. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ, di ddunit am ta. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ, di ddunit am ta. Ulac l'espoir, ulac lxedma, le désespoir, kullec iṣar ccwa. Ulac l'espoir, ulac lxedma, le désespoir, kullec iṣar ccwa. L'avenir est noir, tarewla ay d ddwa, d le pouvoir i yebɣan akka. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ, di ddunit am ta. Yebɣa ad iruḥ, yeɛya di tmurt-a, ul-is d amejruḥ, di ddunit am ta. Voilà, donc, yebɣa ad iruḥ, parce que yeɛya di tmurt-a. C'est un plaisir. Kečč i ixedmen isefra n lmuziga d ayla-k? D nekki. Kečč i ixedmen isefra n lmuziga d ayla-k. C'est un plaisir. Est-ce que tesɛiḍ les projets, a Dda Muḥend? Sɛiɣ les projets. Acu les projets? J'ai des galas à faire bientôt. Sɛiɣ un nouvel album. Nouvel album. J'ai des mariages à faire aussi. Des mariages à blanc, les vrais. Hein? Ah, tebɣiḍ ad tiniḍ les mariages noirs, les mariages à blanc, les vrais mariages arrangés. Arrangés. Ok, l'album, et cetera, c'est un plaisir, a Dda Muḥ. Ma tebɣiḍ ad tesɛeddiḍ sslam-ik akken qqaren i wid i k-iḥemmlen, pour les fans, neɣ surtout wigad i ixedmen la chaîne, le consulat, bɣan ad ruḥen, voilà. Acu asen-tiniḍ i widak i yebɣan ad ruḥen? Sen-iniɣ i widak i yebɣan ad ruḥen, am ass-a ad ruḥen, ma yebɣa Rebbi, ur ilaq ara, patienter, voilà, ilaq ad rjun nnuba-nsen, ad ruḥen. Ad ruḥen, ma yebɣa Rebbi. Tanemmirt a Dda Muḥ, akken teẓram, Yal tadwilt, yeɛni, nettawi-d les fans de nos fans, Dda Muḥ. Ass-agi nesɛa yiwen fan de mes fans, ad isɛeddi un message particulier, yeɛni, anṣuf yes-s, yeɛni, ad d-iffeɣ ar dagi, anṣuf yes-k. Azul. Azul fell-ak, anṣuf yes-k, amek tettiliḍ? Ça va. L'hommage-inek vite fait, parce que anda Naṣer Ǧudin di tmuqit, yiwen n urugar, amek akken-nni, cma-s, pas, le programme-ines. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ ass-agi mačči d Syama ad ssiwḍeɣ. D acu ihi? Ass-agi bɣiɣ ad rreɣ tajmilt. Tajmilt. Bɣiɣ ad rreɣ tajmilt, j'ai envie de rendre un hommage. Oui. I win i d-yessakin allaɣ-nneɣ, i win i d-yefkan afud i lǧehd-nneɣ, i win i ɣ-yesseɣren tiktiwin-nneɣ. D gma-tneɣ, Ḥsen Ṭaleb. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ḥsen Ṭaleb, wigad ur t-nessin ara, une petite vidéo vite fait kan, 10 secondes. Vidéo. Ça, il faut rester optimiste, bien sûr. Mais je crois qu'il y a du travail, hein, il y a du travail. Je pense qu'aujourd'hui, je parlais d'inexpérience à l'indépendance des jeunes. Aujourd'hui, on ne peut plus parler d'inexpérience. Nous avons quand même derrière nous maintenant quelques dizaines d'années de lutte. Nous devons maintenant faire un effort sur nous-mêmes, un peu désenfler un peu nos Désenfler un peu nos, on va prendre sur nous-mêmes. A mmi-s, ad tkemmel awal-ik d ameqqran. Tura semmeḥ-iyi kan ad d-awiɣ akursi-agi, axaṭer wagi n wis xemsa-agi, neǧǧa-t kan i wigad i s-izemren, nekkni ur s-nezmir ara. Ihi, Dda Ḥsen, fell-as yeɛfu Rebbi, asmi yemmut kan akken, uriɣ yiwen usefru s trumit, semmaɣ-as Ttnadiɣ ass n tlalit-ik. Nekkni, am akken i s-yenna Mulud Mɛemmri, yenna-yas yella yiwen uyaccit yella, yella yiwen yella uyaccit. Akka ihi, j'attends le jour de ta naissance. Non, tu ne deviendras jamais la poussière des univers perdus. Non, Dda Ḥsen, tu ne deviendras jamais la proie de l'oubli dans le royaume du vide. Non, Dda Ḥsen, tu ne deviendras jamais la feuille qu'emporte le déluge dans les pays des amnésies. Non, tu ne deviendras jamais le texte sans sens et le mot sans valeur, tatoué sur les chemins du néant. Non, tu ne deviendras jamais le mauvais souvenir éparpillé sur l'avatar de la mémoire trahie. Non, tu ne deviendras jamais la blessure d'une histoire mutilée et enseignée par l'erreur. Non, tu ne deviendras jamais l'hémoglobine qui nourrit les pires haines et les maudits châtiments. Non, Dda Ḥsen, tu ne deviendras jamais les ruines des vies obsolètes et les vestiges des trocs compromettants. Non, Dda Ḥsen, tu ne deviendras jamais le vautour au-dessus des rêves en putréfaction de l'opulence puante. Non, tu ne deviendras jamais la tristesse des pays damnés et le malheur des peuples trahis. Dda Ḥsen, non, tu ne deviendras jamais l'hérésie des maîtres à penser et le produit empaqueté de la pensée prêt-à-porter. Non, tu ne deviendras jamais le linceul d'une larme égarée et le tombeau d'un sourire inachevé. Non, tu ne deviendras jamais la gangrène des unions bâties et la pathologie des égos surdimensionnés. Non, tu ne deviendras jamais une masse perdue, immergée sous terre et offerte à la voracité des vers. Dda Ḥsen, restera de toi, restera un regard tendre qui ne sera jamais fané. Dda Ḥsen, restera de toi des graines des printemps à naître. Dda Ḥsen, restera de toi les semences des soleils à apparaître. Dda Ḥsen, restera de toi les boutures de ta noblesse. Dda Ḥsen, restera de toi l'humilité en jardin de l'éternité. Dda Ḥsen, restera de toi des milliers de sourires offerts. Dda Ḥsen, restera de toi des pluies d'espoir pour arroser les luttes désintéressées. Dda Ḥsen, restera de ton ombre des lumières éclairantes de nos consciences. Dda Ḥsen, restera de toi un chant enivrant pour l'humanité. Dda Ḥsen restera de toi une richesse dont l'argent est orphelin. Dda Ḥsen restera de toi l'amour en conquérant. Dda Ḥsen restera de toi des silences poésie. Dda Ḥsen restera de toi la beauté de la terre et des cieux. Dda Ḥsen renaîtra de toi tout ce qui est toi. Tu es nous, serons-nous à la hauteur d'être toi ? Tanemmirt-ik a Missad, franchement, ur nezmir ara ad d-nernu awal nnig wagi, i lweqt yeǧǧa-yaɣ, as-d ar dagi, tu connais la tradition, l'émission akken qqaren, ah, bien sûr. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ uqermud. Ah, non, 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 non. Yiwen, abrid-agi yufeg-aɣ umusnaw. Yiwen, sin, tlata. Yufeg-aɣ umusnaw! Yufeg-aɣ uqermud, argaz tameṭṭut, ass-a ur yeɛya, tecceḍ tzemmurt. Ccɛeb yennejla, ur yeǧǧi tamurt. Aneggaru deg-wen ad d-yeɣleq tawwurt. Yiwen s lḥerraka i d as-yettekka, taflukt-is tefla ur d-yuɣal ara. Maɛlic ma nemmut ad aɣ-yečč lḥut, yiwen n ubukimun i yebidin tamurt. Yiwen yestufa, yesɛa les moyens, iruḥ yettmerra, yuɣ-d lviza. Iyyaw ad tt-nexlu, ur d-teqqim bu tmeẓẓuɣt. Zzenzen-tt armi d tawwurt, neffeɣ-d di tqendurt. Ɛacur d ajenyur, allaɣ-is yeččur, da yexdem les mises à jour, d acuxur poids lourd. Leqraya yettu-tt, yerra-tt kan i sstut, di lkunt n Facebook ilɛeb-tt d apilut. Aya d la faute-ik akk, ay Pokémon.